Laping Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen kadrama ken kalapeng. Sumangbay manen to'y programa tayo, babaan ken ni Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Shout out kalapeng. Shout out ti Gaspar family ken Patnaan family, jay Bulo Tabok City Kalinga. From Annalyn Gaspar, ite Malaysia. Kablaaw kadagiti amin at teachers, ite Santa Marcela West Central School. Da Mami Erlich, Ma'am Delia, Ate Alele, Ma'am Rowena, kan Ma'am Hayday. Nagtawd dayta ken ni Jerry Paz. Shout out ken ni Mark Corotan, ite Katayawan, Lalaw, Cagayan. Makapaganay gayt agdengeg Mang Bianong, kuna dayta ni Adelaida Barte. Shout out kadagite Ladwingon family, dita Taluktok Tanudan, Kalinga. Ken naragsak panagdengeg ken ni Emil James Laranang, dita ni Sinait Ilocosor. Bueno, kastoy nga rudain, ti surat ti may sa kalafing tayo, naglingaw di tinaga na Jake ite Cagayan. Kastoy man ti surat ni Jake, ken ka Mang Bianong. Ilingid laklakuman itinaga na Jake, nakapagsurat akmat, takayat kumante pabagbagaan ken ka, kalpasan ngay nakiburay, to'y pakabuklan te parikot kao. Nasingad unay nga gayam datatang ko, ken ninong ko Robert Mang Bianong. Kas dalag kabsatan, noan niya tiaday ti amak, iparanod na kinininong ko. Kas tamat ken ninong ko Robert, nalaing amang tad kada kamay. Kas to'y man nga raw nga irogek ti poon, ken gapaw ti parikot may iti agdama, Mang Bianong. Jake, hingga ito dahito 2 kilo a karnit baboy kada ninong mo Robert. Saan anak ka umay anak ka uraga at kagapgapuda iti biyahe ang naggapoy di Kalinga? Wen tatang. Mangala kamatan iti natnatang di talaba na inayon mo nga itad. Tapnoad na si dada. Ano nga min di naburas ko abunga ti taraw. Okra kas kada utong iti bangkag. Sige tatang. Sigurado ang maragsakan da ninong Robert kaninang no mangipanak itinatang kas kada karne danda. Wan sigurado dayta. Mano amin nga iti bayad ti ipan ko tatang. Anya bayad? Di ka lagbain mo't na mangipabayad iti itid mo? Kat saan na mo't apagpabayadan ti itid na kada tayaw? Ha? Kaano pa ya pinabayadak dagitin itid tayo kada kwada? Kunaklang mo tatang. Sige kitdain. Ikay panan tama nga no mailawan da gumatang iti iluto da si daan.
Nagadunday to'y barok. O ninong, para kada kayo dagita. Papaitid ni tatang. Talaga met ni kumpadrek Manukano nga dito, Jake? Awan ninong, para kada kayo talaga dita. Sana pabayadan ni tatang. Ay sus, nakababain matain. Bayadak langan, tapno. Ninong, sakti ungtan ni tatang no bayadan nyo. Iso adi yun bay bayadan. Malang arod. Umay ka, tag merienda ka pa'y barok. Saan ninong? Agawid ak matladagos, tag balsigak pa iti pagsungrod. Kasi mat ni tatang no iso pala tag balsig, kat nagpartida iti baboy ikay. Kastaya. Alang arod. Itultuloy mo ti panaggagat mo, balong. Ay, aguray gayam. Ta alaak man di pasarabok kada kayaw. Yawid maun, tapno maramanan yaw dagitay kan-kanain ngayong gapumay ijay kalingga. Naimas ti panagluto da. Iso anang yawid kamin, tapno maramanan yaw, balaw. Agyaman na kadagitintid mo apakabsugan, kumpad. Namin aduak ang nagtig-ab, idisindak tintid mo. Nabsugak at talaga sika. Maliit na bagay, kumpad. Amok ngamin na saan ka makaumay ang makiuraga ta nagbiyahe kayo. Iso nga inlasinan kayo na. Bilibak nga raud, ta saan nakamalimlipatan. Malipatak ay ati paborito ka kumpadre ken best friend ka. Saan nakpaimot nga agkabaw, kumpad? Sa bagay mabayag pa'y mapasabak na itata kabangbangguran tapay laang. Tiwan tapay lang mo't ngagpadpada. Ay wala, tiwan tapay lang. Iso nga ubing tapay, kumpad. Kapigpig saan ta? Nagkita kayo ka ni kumpadre Robert, saan kayo ngagsinsina? Kasla saan amalmalpas ti tungtungan nyo? Saan mo't kami na mapupuutan ti oras no dahi tagtungtungtong kami, bakay? Kumita ka ngamin di tarilum no anya launay ti pagsarsaritaan nyo Ado, ti pagsarsaritaan be. Paulit-ulit laang mo't dagiti pagsarsaritaan nyo. Sikan at adda nasingad agayam na. Narigatan ti makasapol iti nasingad kan pudpud no agayam iti daytoy apanawan. Sapay ko mga rod ta saan kayon to nga agkat-katek, Cesar? Dinto mapasamak day tabakay. Taubing kami pa lang kat agayam kamin kan ni Robert. Nagkindan kami adim makal kan limakay. Ay, saan kami pa gayam alakay? Dayta, agpada kayo pa'y asaan makaaklon alakay kayon. Correction. At dalag edad may, ngam saan kami pa'y alakay? Asidaga na matangkanan dagiti pagay mo, kumpad. Wen, imo na akmet ngamin ang nagparayap ngam da kayaw. Iso nga umun-una akmet ang agpagapas. Gusto laeng, tapno umay kamin to makigapas. Ay katuan Yaman kun nga no makaumay kayo nga aggapas. Nagrigat ngamin ang tiagayap itay ti aggapas. Una, karkaro no dakagiddan mo nga agpagapas. Mala, di kagdanag, taumay kamin to tumulong, kumpad. Narabyan ka mo't anagawid, lakay. Wan, tayo lipas mi pa di maghapas iti kataltalunan ni kumpad Robert. Tama, treasure inton bigat. Kastaya, mabit lang nga road, taigawan kan iti kanam. Saan da kan anauray, iso anangan kamin. Rabi imot nga minin. Di ka nagtaktak nida. Imay nagpakan ni Mari Florencia. Iso anangan kamin iti kalapaw da, sakbay nagawid kami. Aya, ay imbag man. Wan, bakit? Iso asaan ka nagtaktak? Akti ko saklain, maturog akmatan. Kapirmi at talaga ti bannog ka. Kasta ti kinadagkat iti tunggal maysa datatang kaninong Robert Mangbianaw.
agtintinulong da iti amin na banag. Adda pa'y atiw da nga agkabsat, tadyak nakita ang nagrikyerda. Uray dananang kaninang Florencia, kat nasingag damutlaan. Awan ti makunak kadakwada mang biyanong. Kas ite naminsan, Kasangay di anak tayo ti bunyag inton maminsan na bigat, Florencia. Iso mang panunot kaman iti mabalinta nga ipan ni Balayda. Mang tiliw ka langan iti manawag, ta iso ti ipan ta ije balayda, tamay na yun ang maparte. Ay wala niya. Anya nga rod, kastalayan ti aramidan ta. Nayunak tumutin iti kang kanan. Mang luto ak inton malimno bigat, ta apag isunto iti kaaldawan ti kasangay na. Sige nga rod, kastalayan ti aramidan ta. Sigurado ang maragsakan ni Jake no mangipanta iti mainayon iti handana iti kaaldawan ti kasangay na. Happy birthday, Balong! agyamanak ninong. Nagadun dagit ay mutyo kang kanain. Dua bigao ang naglalawa. Kinaaduk at talaga ti inlutok, Balong. Tapno adumot ti makapangan. Nangyig kayo pa iti dua native amanok. Agasa may dagitan ninang. Maminsan lang mo't iti makatawon ti kasangay mo. Imbagla ama inayon mo't apagsasangwan a. Sigurado nga adupay ti umay agagayim mo. Adamot sa magmamano agagayim ko nga umay, ninang. Ay, husto nga raw. Tapno mapnek da amangan. Nay, apay anang irwar kapay lang iti arak ket rabiin. Nagawi dun dagiti bisita ni Jake. Aginom kami man pa'y ni Compadre Robert. Ay na, iturog yukit din, rabiin. Anya lakit din ayan ni Bakit. Kaya't nakla, makaabay ka. Hey, agtal na ka man, kumpurmi nga ibagbagam. Iturog mo nga rudan Bakit. Aginom kami man pa'y ni Compadre Robert. Saan nyo apalaluan mga no saan ton makaawid ni Robert no permin mabartag kayo. Saan kami mo't naging inom iti palalo, Bakit? Isong awan nga ron ti danag. Anya day taboy-boyam di ta cellphone mo, Jake. Si kalang mo't ngamin ti makangkangag, tada nakasulat di talapayag mo. Buy-buyak man dagito nag-file iti kandidasina, tatang. Sino nga'y dagita? Ni Yorme Isko, ken ni Manny Pacquiao. Oray ni Yorme, nag-file mo't iti kandidasina? Wan, tatang. Ay, awan, sayang day ta. Agganat lao na yung agpresidente. Palpasin na kumapay ti 9 years na kas mayor ti Manila. No kasta, saan nyo akayat ni Yorme, tatang? Hilaw pa. Ha? Naganos pa'y ni Yorme. Mayat nagtaray day ta, ngum saan pa'y kumanga ita. Agganat lao na yung amin. Gaputa popular kat bara-bara matayin. Tinansapay pinampanunot ti desisyon na. Saysayangan na lang ti record na numadadaal gapulang iti panagtaray na kas presidente. Sino nga rin ti kayat yung ay? Ni Manny Pacquiao? Sanain. Sana pang pangulo day jay. Para kanyak, awan ti X-Factor na kas presidente. Anya? No kasta, di yung matlakayat ni pambansang kamao. Apay, ada boxing ring ije Malacanang. Tila damot na kitang agtartaray. Gusto ko mantikin na senador saan nan nga rapaapon ti agbalin na presidente. Kanya nga iti ibagana numapan kadagiti da dumapagilyan. Ibagana nga agboxing da kadagiti prime minister, kadagiti aray, kadagiti na duma-duma presidente, wano kadagiti reyna. Di yu tagibasitan, tatang. Anyat amo tayo nga, iso ti mangyaon iti Pilipinas iti rigat. Agure ka man, Jake. Makapakyaw ka kaday. Ay, saan, tatang? Ibagbagaklaan. Nasaysaya at matlangan tayo nalawag ka saritaan. Makaraman ka kanyak no di mo pilpil yung tibot-butos mo. Sino nga minti kayat yung agpresidente ay tatang? Aguray pa, itaruray ang ag-file iti kandidasina. Dayjay ti manok kaw. Nay, aping nga rin nga gisem kayo nga tatang? Happy ak ngamin no agtaray dayjay, anak kaw.
Ayos! Anya ti ayaws. Daytoy man basbasa baka Anya day taya. ti manok ko para presidente. Nag-filean iti kandidasina. Finally! Sino aya? Siyempre, the one and only Yorme. Iso ti presidente, bakit? Panagkunakit, adaw ti maaramidan na para iti pagilyan. No iso ti agbalin a presidente tayo. Ay, kasta. Nay, apay ang nagsinnaay ka. Di mo kunain akong traem timbaga. Siyempre, agduduma tayo mo't iti kayat Di mo kunain, ajay babae ti urayem nga ag-file iti kandidasina. Isaw ti kayat mau? Ay, nahawan timbag pagak. Isina ka no dayjay din ti botos mo. Ha, sabagay, saan pa'y anag-file iti kandidasina? Ngem no bilang tag-file, saan mo ngay botos? Ni Yorme ti botos mo, Florencia. Ay, katibutos ko ati kayat ko. Awan ti pinilay. Iso nga rod ti ibotos mo, tapno agkay-kaysata. Alangan mo, asabali ti presidente. Sabali mo't kanya. Ay, madya. Masapul nga agkay-kaysata. Tamay may salaeng ti agbalin a presidente ti Pilipinas. Samantala, atin pong pakinggan ang live announcement ni former Senator Bongbong Marcos. And that is why I am today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 election. Yes! Yahaw! Yahaw! Hoy! Apa yan, Cesar? Uray kalaglag tulad to dita. Apay di mo nang nagtiimbag ati buybuyak itinyaws. Anya day taya. Kumandidaton ni BBM para presidente. Ihaw! Ha? Bakit? Ibutos ta ni BBM Awanan ti sabali pa'y. BBM lang para presidente. Conformity kayat mo't Nagkarong amat kayo. Siyak ti asawa. Isa sumurot ka nga rot kanyak. Tungpalin na. Adda freedom tayo nga agpili iti kayat tayo nga ibutos. Iso adi mo nga rod idiktar no asino ti ibutos ko. Apay, asino nga min ti ibutos mo? Ni Laksaw? Ni Boksingero? Wano ni Hilaw? Asino ahilaw? Ni Yorme Ay, jak pa'y amaw. Jak pa'y nakaikadang no asino ti ibutos kunto. Makitan to. Ni BBM nga raw. Saan ka maamakaw? Awat nida? Alawanan. Tapno awanan ti Riri. Sikan ti ibutos ko. Cesar para presidente. Na? Out of context ka matabak-bakitan? Maka BBM talaga ni tatangkaw mangbiyanaw. Nalaos ti ragsak na, idi nag-file iti kandidasina para presidente. Tunggal agda kasauna, ising-singit na lata ti may papanken na BBM. No sabali mo ti presidente ti makasango na, permi mo ti panangpilaw na. Iso ti makidibdibate. Aging gangay tinaminsan ngal daw, ni Ninong Robert ti nakasango na, mangbiyanaw. Imbagmantay malatiw ka diti balay, kumpad. Masapak nga may na nagkapoy taltalon ko. Iso di magasak man mo't. Nabayag mo't basitay na asanta nagsangsangaw. Iso nga daimot ko may sa abuti a pagsangwan ta. Ne, mayata. Pagsangwan ta lang, bayat nga gin-inistoryata. Saan tangag barbartag? Wan, kumpad. Narigat ti agbartag. Tasakit ti ulo ti itad na iti kabigatan. Nagrigat ti bumangon no kasta. Naku namon, kumpad. Mabit lang tamang isaganak iti pulutan ta. May mayat mo't lang no da pagsangwan ta pulutan.
Naimas na ito'y pulutan nga inluto ma, kumpat. Amo ka paborito mapulutan day ta, kumpat. Tapno maimas naman ti aginom kan agpulutan. Sigurado na ita. Ne, aguray ka man. Adamit ladawan ni BBM dita likodan ti ridaw ti ko sinayaw. Aywan, isuday ta ti presidente. Awanon ti makaatiw iti day ta, kumpad. BBM lang ang sakalam. Ha! Amo nga oray si kakat ni BBM mo ti ibutos mo. Agpadat ang amin iti taste card. Ay! Awan! Sanak a BBM. Anya? Ni Yorme ak. Yorme lang ang malakas. Awan. Saan mo magayang nga mo ti agpili? Di naganus pa iti kayat mo. Kasaluay nga agtubo ti bukal ti naganaus. Pilyam tay na loom ada sigurado nga agtubo no imulam ti bukal na. Abay nga isurunak. Saan mo ta naganos ni Yormea? Adong tupay tinaramidan na. Uray ubing baing ado ti atiwan na naglaklak kaya. Iti uneg ti pantalunda. Ang mawan mo't nar aramidan da. Kurap dalaan. Agtatakaw da iti kwarta ti gobyerno. Nagrigrigatan. Lagi ti ordinaryo at tao. Awan asin nagiti kakasta at tao. Sino tagtatakaw? Nagana ma. Kilati sem anaimbag ti kayat mo a kandidato, Very qualified ni BBM. Ado ti maramidan na no iso tag presidente. Kung natal na. Talaga nga educated. Oray na gato ti ibat bato da kan kuwana kat natanang lata sumungbat. Saan na kasi di kayat mo ag presidente aputak. Kaslao pa. Putak. Putak. Apa nga kayong porak mo ti putay? Day, apa yun? Anyat mapaspasamak ditoy. Tatang, Ninong, agap pa kayo kaday? Agawin kan. Saan kan umay dito balay bay? Wala! Cesar, anya ka di daytan. Di yung basta papanamon lang ni Ninong Baya mo na pumanaw. Pumanaw ka, Robert. Wen! Talaga pumanaw akaon. Jak tomatan dumap. Aw! Apulos! Dito'y balayaw! Nasay siya at bay. Di ka matan padapawon dito'y balay bay. Cesar! Gusto, tatang. Itatabigatan, nausawan ka matan. Kasarita ka man itinalapat. Apay aya. Kat no nagrikyar kayo ka ni kumpad Robert Idirabeay, idila nakita kayo ang nagrikyar. Saan ko nakumpad day jay? Anya, nay, apay nay, akastamutan. Anya aya tinagginuraan yaw. Mulang magayam day jataaw. Agasam, taniis ko ti presidente na. Di aramatan ti otak na. Karbangan na ti agpili iti kayat na. Anya nga road no ni Yorme ti kayat na. Awan. Nung nalaing agpili, BBM kuma ti pilyon na. Ay, Jack amo kada kayo. Kas kay laubeng. Mapan ka iti balay da Robert. Ingkaagkid daw iti dispensa kan kwa na. Anya, ay pakpakawan mo na. Tsak lapagan agayim ti di na mo nga aramatan ti otak na. Kasta ni Robert. Inyagan ka ni ti kapem dito'y balkon, Robert. Agyamanak, bakit? Makakapkape ak talagang kay. Ay, huwag gayam. Nakasarita kita ni Mare Nida.
Nagapa kayo kano kinikumpad Cesar. Anyat mapaspasama kada kayaw ta nagrikyar kayaw. Diyak pa'y ngamin pulos na puutan ang nagapa kayaw manipod nam amok iday di nagasawatan. Kasaraw kat naglastaw. Ipilit na din ni BBM na kat naglawag ayormeak. Anyamot daytan. Day talati pagkapapaan yaw. Nagbasit abanag. Agkapya kayo man. Sana nasaya ti kasta. Dagitikit din kandidato ti mang dadaol iti panaggayim yaw. Nimot kumpad Cesar jay lumabas dito'y balay. Pwa! Di na mo pilay! Badak na tuotak na! Hay! Siya ka na iti bang pangagam! Ha? Puwan tumaday! Ha? Ti awanan bain! Payman! Ay Houston! Baybay amaw! Di mon surutan ni Cesar! Lastog kagag tanok practice ang wanan ti balay ko Apay, napuntaan ka? Kaya mau taikan kan! Padasam tapidutak na itabato ngay pakpak ko itulaw. Lastog ka! Padam de presidentem! Hoy, saan alastog ni BBM? Sikat ilastog kandi kayat no para presidente. Maabakan kayong aminan iso akastaka. Pulos! Makitan to! Ado pa iti mapasamak! Makitan to! No asinaw ti mapataw! Makitkitak nga rudain. Agdi gusto iti dangla di para presidente. Tauray na laegurigur to ti pan nakapatog na. Mita, kaya't mau taikan kan! Sige, padasam. Saan ka nga atrasan? Cesar, gusto na itan. Agawid tan. Umay kayong tatang. Agawid kayo. Umay kamutan Robert. Sumrektan di balay. Sige, isarot mo di tabalayo na ita asawa Florencia. Kaslag tiwol nga minon nga asaw. Huston tatang. Anyat ko nam! Umay kakit din. Sumrektan di balay, Robert. Umay kan. Agtal na kamutan a Cesar. Nalabos kayon. Hoy! BBM lang ang malakas! Awan! Yormilang ang sakala! Oh, tokak! Putak! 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 Tatang, husto nga min. Huston, Cesar. Putak! Putak! Hanggang putak ka lang! O, pani manok mo, kawitan di manok ko! Para putak lang di manok mo! Idinto tapang palaw di manok ko! Nadadailan ti panaggayam datatang ken Ninong Robert gapu iti manok da iti para presidente mangbianaw. Saan na kas ide, ano agkita da ket kas dala kanayon amail iliwan, ta saan amaputputpot te panagin inistoryada, ngem ita saan amalmalpas ti apada. Ilaban da ti manok da, tagdumamot ngamin ti kayat da. Naimbaglakit din ta, saan na makiramraman da ni ng Florencia, kan nanang iti apada. Iso mayat latate, lindangin da. Anya nga tati kasayaata na maaramid kada Ninong Robert, kan tatang, tapno agtinaawatan dan. Taimbes nga agrikyar da, gapo kadagiti, manok da iti eleksyon, agkay-kaysada kumalangan. Iwanwan na kami kuma mangbianaw. Hoy pagayam mo, Jake ite Cagayan. O nayan aya ni tatang. Nagbasit laban, di pagkaskasan na. Jake Barok, igunam-gunam mo dito amam, asaan agkuray, ti kayat na mapasamak. Ta nagduduma tayaw iti taste. That's all right. Saan na mabalain nga ipapilit adya manok na ti surutan di amuna. That's all right. Adda karbungan ti sino man nagpili no anya ti manok na. No pa'y nagpinasakit da ken naupay ti tunggal maysa, posible nga aglunate dagiti sugat ti nadadaila panaggayem da ket
pagtalinaedan ti sigod kinadeket da. Amay na panaggayam kahit aglabas iti makunkunan nga ups and downs. Normal laeng at sanda apag kinawatan. Iso at umuna nga ramidin niyo kat rugyan niyo apag tungtungan manen ida. Tati sanda apa nagpimpinan sen kat agdalaeng maradradan iti asen ti sugat kat agdalaeng agin na dayaw ti riknada. Ibagam dita amam nga aklunen da ti panagpinasakit da. Ipalubos da siwaya-waya ayabkas da ti sakit a pinarnoy da. Panakaupay kan gora. Ibagam liklikan da ti agpinabasol. Tano naiwaksidan ti panakapasakit da kat naksayanan da ito'y ngarod ti sugat kat manamnam am aiwakse kat mabukal manan ti sigod linnangenda. Inayon mo pa'y no kayat da aramang payat ti panaggayim da iti masakbayan, masapol nga agpinnakawanda kat palabsundan da nyaman sakit tinakemda. Aklonin da nga asino man kat agbidbiddot. Inupay jay gayim na, may karimat itay, may kadwa gundaway. Kan ibagampay dita amam, ano saan mamakawan, kat nayunan na laeng ti pakabuklan nga stress response iti bagina, kat manayunan laeng ti panagpitek ti puso na, ngumato ti high blood pressure na, kan lumamiis ti panakilangan na, kat saan makapasaya at dayta kan kuana. Oh, yeah! That's right. That's right. Allah, kasta man ang gagayam, aging gangit iti sumaranumanan ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagngina kata kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!